minthang ta hen. Pasian minthang ta hen. Le lungdam ei le tuni kilamet loh kawmkal ah maw. Siangsawn khawmpi a sagih veina khatvei kong kihelcilna la hi na, thu khatvei ka gencilna zong hi pah maw. Ina tuni pen bangbang hi ta leh Pasian mai le note mai ah maw, hih dana thugen khuan ngah ka hih manin a masa in lungdam hong ko masa ing. Tua ciangin ah kei kong din hangin ah ka theih man maw taw, ka pil man, ka siam man a hong ding hi lo ka hih manin ah, khialhna tampi tak om ding ahih manin ah hih ka gen dingte sungah zong mawhna khialhna ka neih leh mawhmaina hong pia in cih zong thum nuam masa ing. Ina tuni kei kong gen ding ahih leh bel i thubulphuh nuntakna thu siangtho mah hong sim ning maw. Thubulphuh nuntakna thu siangtho a lian 78 a neu 11. Tate aw, mi siangthote kikona awte khempeuh za in kong dawng ding a, keima min tawh thupha na piakte zong vantung nasepna hong piang ding hi a cihna tawh kizui in ah maw. Pasian thu bel gen ding ci leng thuk lua in ah, en gen ding in ah, gen thei kei leng zong hoih lo zaw i ciang maw. Hih tate aw, nong ngetnate uh kong dawng ding a a cih tawh kisai in ah, kei Pasian in maw thungetna tungtawn ah hong piak thuphate tua i thukho panna tawh hong thuah hi ning in ah. Tuni zong pen U Cin in hong gen masak a maw. Ken bang gen mawk ding kei a le kei sang siam zaw ding zong tampi tak om ding a, kei sese maw taw. Ka gen ding zong om lo ding hi vaw, nial ding kei a le cin a ngaihsun in ah. Tua le ko mung dong phot ning bang ci peuhmah hiam ci ken bel kei lametna gen kha ken zumhuai lua khawng ci ding ka sak le maw, amah na zum lua ding ka sak le. Tua hong ci vet lo na gen mawk kei hong ci a, kei bang gen ding kei a ka cih leh Pasian hong thupha piaksate gen ding hi leng tam peuhmah hi ven, tuate na gen kei ding hong cih ciangah ka bil khat hong puak lak e maw, en Zo thu i nget ciangah Pasian aw, nangma deihna bangah hong zang in ci-in ah, a hiangah hong zat ding ciangah na nial kha thei zel ci ni. Ina Pasian in i pilna i siamnate hong kal masa hi lo maw. Ina i theih loh mah hong thei mate, aman i theih loh teng mah i hi theih bangbanga ama nasem dingah hong deih ahih manin ah tua ka ngaihsut ciangin ah ka bil khat hong puak lakin ah, bang hang hih teng genkhia ka hiam cih leh tha kipiakna zaw thupi dan maw. Ko mung bangin ah zumhuai lua e, hong zumpih ngam kei le gen kha kei o hong ci leh zong kei pen no teng mai hi dang ding vet lo dia maw. Ina tha hong piak cia kei zong tha ngah ina tua teng tawh ka ngaihsut ciangin ah, aw hi mah na ven, thu nget ciangin zong Pasian aw, nang deihna bang hong zang in ci a maw taw. Aman hong i pilna i siamna hong kal hi peuhmah lo a, i hih theihna tantan maw taw, ama dia kipiak ngamna hong deih ahi ve maw cih ka tel ciangin ah hong ding ka hi zaw hi cih hong gen nuam ing. Ina i si hih nuntakna thu siangtho mah bulphuh ni ina kei pen hong gen to pah ning in maw. Hun zong sau ding den ciang zong lunggulh khawng nei ka hih ciang maw. I a tom ina a kitel pha deuh teng ci ni, ka phawk khak teng kong gen theih teng gen zangzang ding ina. Ka neu lai-a pen kei pen sibup e maw, kikhop laitak mah lai pian sung lai hi ina. Kikhop laitaka sibup ina ka nun hong puak lingleng hi ina. Tua pen pa mah in maw, pa Mizat Kamsang pa mah in ah thu hong ngetsak ciangah kei hi dan ciah tung thei maw. Ina tua khit ciang hunte hong pai toto ina hih Siangsawn khawng hong kiphuh khit ciang mate, teltuam kiap thei hong kicih ciangin ah kei zong neu thumang mahmah, neu lai mahmah hiang Pasian thu ki-um mahmah e maw, hih theih zah thunget zong kihat mahmah ina, thunget kihat mahmah in tua ciah teltuam nupa khawng zong kiap e maw tua lai-ah. Pa Pasian aw, teltuam nupa pasal hoih pasal manpha hong pia in, ken pen ka neu a kipan a maw, teek le mo ki-it kilem zong thupi sa ngiat ina lunggulh mahmah ka hih manin ah ka neu a kipan ka thungetna ngiat ka lot ngah zawzen ahi maw. Pasian aw, teltuam nupa pasal hoih pasal manpha hong pia in, teek hoih teek manpha zong hong pia in, ka kingaihpih theih diamdiam ding cih donga ka nget hi in, ka neu lai ka ngetngette pen Pasian in thupha hong pia ina khat hi khat maw, hong tangtung tosak ngekngek ina, tua le tua kawmkal teng le Pasian thu i cih zong pen kihel den leng tha kingah semsem in khat veivei cianga inn khawng tawh kigamla ina i hih ciang kipeng pai thei e maw. Tua kawmkal teng le ina zong om mel lo in tua dah pai toto ina tua le ka nu ina, ka nungak cianga ka nu ina pasal khawng na nei uh le zong maw, pawl sung mah hong nei hamtang le uh cin, pawl sung pasal hi leh pen zi ahi zong pasal ahi zong innkuan khat unau khat banga kithuah thei den mate. Ina i pawl sung mah ken deihsak ing cih ngeungau ciah ngaihsunsun a ka hih leh kei aw ka thungetna zong hi mai ve maw cih teng tawh ina khatvei pa tawh kiho kha ina kei pen khual khawng zin a sawm hi ina pa tawh kikum kinei ka hih leh, tua cianga pa tawh kiho ina kei zong teltuam ki-ap e. Tua le ei ngaihsutna bel a ki-ap phot hi ina tua dana suak pelpuak ding zong lamen lo maw, ei ngaihsutna tampi tak om ahih cianga. Tua teng le a sawt lo a pa ina teltuam suak cei hong ci e. Ui, lamdang si e, ci-in ah, en la tu le tua kilamlen zong hi lo maw, a hiang a Pasian in ah kulsa hi ding hi ven. In ah tua hi ko mung tawh suak in ah, Pasian in thupha hong pia in ah, ka ngetngetna teng dawng ngiat in ah, kei a dia pasal hoih pasal manpha hong pia ngiat maw. In ah, ka pasal bek tham lo, mata ka pasal itna ngah in ah, ka pasal itna bek tham lo in ah, mihing bel i nuntakna bel kigen thei kei, tu ciang ka genna hi in mailam saupi ding bel om lai ciang maw, tuate khempeuh zong hoih zaw semsem ding zong ka lamen a, ahi hangin tu ciang ciangin ah Pasian tung lungdam kohna hong nei hi leng pen, ka pasal itna zong ngah kisa mahmah ing, tua ciangin ah ka pasal bek lo maw, a pa lam khempeuh, a nu lam khempeuh kei feel-na pan ahi, tua bel a no nong muhna bel bangmah bel thei keng in ah, ama hong itnate khumtak ka zak ngaungau ciang maw, ka thungetna Pasian hong dawn mahmah lam cih kitel toto ing maw. In ah tua banah bang pai lai hiam cih leh ko pen kiteng hi in ah, kal khat, kal khat kiteng ding cih ka theih uh ciang a puan khuisak in ah kiteng pah e, kiging khol man cih zong om lo in bing le buang a kiteng ziau maw. Tua teng tawh hih lam pai ding ci-in ah, hih lam zong laite ni ka vai khempeuh pen, thu buaina tawh kituak to den ci ni. Covid tawh hong kituak to, tua khit ciang Kawlgam khuahun siat tawh zong kituak to maw. Tua kawmkal teng mah tawh, i pa mah tawh mapang khawm in ah, i pan zong khuahun siat man a vai tung siang thei le hoih ding hi ven maw ci-in tua kawmkal teng tawh thupha hong pian thu hong ngetsaksak in ah, Covid bangzah ta om ta le maw, Kawlgam khuahun siat zong kipan lian ka zum pai lai khawng zong lamkal ah, mi a dim zihziah san dah piah khawng maw. In ah tua kawmkal ah vai khempeuh hong lem in ah vanleng letmat zong ngak mahmah kawmkal ah maw. Tua lai zong vanleng letmat ngah nading haksa, inn lam ciah to ding hi leng la, mawtaw la haksa, vanleng la haksa in ah, gamdang pai ding a theihsa u le nau tawh zong nuamtak a om khawm man lo e maw. Ahi hang pen Pasian ka vai khempeuh bing le buang vive hang hi in ah, ahi hang hong senpisak ngekngek e. In ah tua dan teng tawh hih lam tung thei ciapak ni a tom in ah, tua ciang hih lam tung in ah ko ngaihsun lai le bel sang khawng kah ding in ah, bang ding ka ci uh hi in ah, ahi hang a Pasian kul sai ding hi ven, nau zong hong pia pah e maw. Tua khit ciang kum kik ciang a, a masa pen ta pasal hong pia in ah, nih zah ta numei zong pia pah. Hong pia pah in ah nget man kul vet lo a maw, ta nei i cih khawng zong a deih mahmah a ngen ngaungaute zong ngah lo zong om thei ci ni. In ah numei pasal zong ngen man lo, Pasian in ah a hun zui hong pia to ngiatngiat e maw. In ah tua kawmkal teng le inn khawng zong la in ah, tua khit ciang a ka vai uh hih lam ka tun khit uh ciang zong social ID te, green card te a kipan a banban a senpi to ngekngek in, tua ciang a bang a hampha deuh lai ka hiam cih leh, tua hih lam ah kumpi kitel mahmah te, ken i tun khit zawh kum 3 khit ciang citizen kisiau thei a cih ciang a ken, kum 3 ka cin khit ciang a siau pai in ah, ka hi uh leh ngah pah bilbel in ah, kumpi kilaih ma maw, citizen zong ngah man hi lai ve. In ah, i tua ciang a, tua teng ngah man ci ni, tua teng zong Pasian thupha hang mate. Vai khempeuh pen, a sia kawmkal, a sia tawh kituak to ngekngek in, ahi hang tua kawm Pasian hong daldal le kilawm sang maw. Tuate khempeuh, a hun a tun ma ko a pen ka vai uh senpi den ngiat maw, bangmah khempeuh a. In ah Pasian hong in ah lamdang in tua khit ciang a pha deuh ah bang om lai hiam cih leh, i inn maw, ko pen, 2022 a inn khat lai in ah ka inn uh pen bel zong neu ci ni, zong lam gei pian naupang tawh om nading ahi cia ci in ah, tua teng khit leh sai hong in ah Asian market te thei ding hi veu ci in ah, ko zong, tua khawng hong in ah hong senpi loh ciang a 2024 pei khia in ah, bem tawh kipan sitset e maw, ka nuntakna uh sum le pai neihsa khempeuh zong bei. Tua khit ciang a i leiba tawh zong hon khat tawh om in ah, tua kawmkal teng le ken inn lunggulh lo mahmah e. Ka lunggulhna pen i inn la ding in ah Siangsawn khawmpi sam ngiat ding maw. Pasian tung lungdam lua ka hih ciang a, Siangsawn khawmpi sam ding in ah, pawlpi mite in ah inn sungah thupha pia ding in ah, bang a le, hun hong pawlpih ngiat ding lunggulh ngiat e. Ka sum ka pai en leng la bangmah om nai vet lo maw, ahi hang pen nget cih ta nget hi a. Ahi hang ngen cih hang pen ngah loh phamawh dan a hi lo in ah, bangci nget ka hiam cih leh, Pasian, kei inn picing lo picing maw, nuamtaka tate tawh om theih nading lunggulh ing, sum le pai zong nei keng, ahi hang pawlpi mi zong lunggulh ing maw. Nangman kul le kithangsam na sak leh, ko a dingin kul na sak leh, a manlang thei pen Siangsawn khawmpi man inn hong pia inla, khawmpi zong sap theih nading lampi honsak inla, kul na sak kei leh zong hong kipelhsak in ken ci ngiat e. Tua kawmkal teng le hong paito in ah, sum ding zong la cing thei nai tuan lo leh inn zong ka deih hong paw khol lo in ah. Tua ciangah February kha bang hi kei ta, March kha hong tung to leuleu, ken pen bel bang ci ngaihsun ka hiam cih leh ka thungetna Pasian zong kul le, hong tangtungsak ding, tua banah, ei lam pan zong i hantheih cam theih ding tampi tak om ahih ciang ken a piang theithei ding a vaihawm ngiat e maw. A piang theithei ding a tang vaihawm in ko mun zong sum nei nai kei viang a bel ci, ahi hang a man bel bang hong it ahih ciang maw, ka cih bangbang, kong hihsak zaw teng hansak ciamsak ngiat e, nang lungkimna hi nak leh kei ka lungkim zaw ei ci-in ah, bangmah om vet lo pi mah, tangtungsak nuam kai ciangin ken a piang theithei dia vai om kei in ah, tua teng leh Pasian thupha hong pia, a lamdang tak hong piangsak takpi in ah maw. Ahi hang, no zong thunget zong na hat zaw hi nuteh, hih lam ken thu hong gen zaw kai ciang kei ngaihsutna hi leh bel ka inn sung uh maw, thu hong gen ding ka ci hi in ah, no zong thunget hat zaw hi nu cin, hih lamah Pasian kul sa zaw hi inteh cin zong lamen ing. Bang hang cih leh ko lamah zong pen inn gol ka cih uh hang zong ei teng tat nading sin ah maw, inn gol ding haksa lua in ah, Pasian in zong hih lamah kul zong sa zaw hi inteh cin kizo ing. Tua ciangin ah, tua ka cih hang maw, ka Pasian tawh lungdam lua ka hih man ah bangbang ahi zong ken pen, lungdam lua ka hih ciangah special in cih dan a ken ciamteh, bang hang cih leh special in ka cihna pen a inn hoih lua in ah, iplahhuai lua i ciangah, tammal lua i ciangah special in a ci hi lo in ah, thungetna tawh ka ngah ngiat maw, zaza ka tel sitset in ahih man ah special in ci ngiat in ah, bangci ngaihsut ka hiam cih leh kei ngaihsutna zong piang dia ka lamet maw. In ah tua sungah ka om uh a kipan ka ci uh zong dam ngiat ding, zong mapai ngiat ding mawte, thupha pilna, thupha namcin khempeuh ngah ngiat ding in ah, lungdam kohkohna inn hi ngiat ding maw, thupha tampi zong a kihawmkhiatna inn hi ngiat ding cih lunggulh maw. In ah piang dingin zong ka lamen a, tua teng zong lunggulh ka hih manin kei lunggulh bek, kei nget bek sang zong no zong ngetpih lai le uh cin cih maw. Tua lunggulh ngeungau in thunget lakna la hi kawm, lungdam kohna la hi kawm cih khat tawh maw. In ah den ciang Pa Sawn in zong maw, hong behlapsak in la kitangsam lai om leh, tua zong mipi thungetna zong lunggulh ngeungau ing cih maw. Tua zong thum nuam ing, tua khit ciangin ah thungetna ka lunggulh deuh ahih leh bel, no i phawk bangbang hi in cin ah kei lunggulh deuh ah ka nget tawntung leh, mailam ah hong piang ding maw, ka lunggulh mahmah bang hiam cih leh innkuan nuam maw, lunggulh bang a i innkuan nuam lunggulh ka hiam cih leh, Pasian in tanu tapa hong pia i ciangah maw, mak zong nei ding, mo zong nei ding mawte. In ah Pasian hong piak, Pasian hong gawm nupate, Pasian hong teel nupate ka hih mah bang vua maw, innkuan kitkem kilem ngiat ding in ah mite a ding a it tehtak cing innkuan hi nuam maw. In ah Pasian in hong piak lai ding, mo ding, mak ding, tu ding, ta ding, amau zong teek zong nei ding mawte, mak zong nei ding, sung zong nei ding. Tua teng khempeuh a huai siam nupa ka suah nading uh maw, mo kem siam hi ding, teek kem siam hi ding ahi zong maw, mak kem siam ahi zong hi ding in ah, Pasian hong piak suan le khak, tu le ta teng tawh Pasian mai-ah innkuan nuam suahna pawi lam ngiat ding maw, pawl ngiat ding, pawlpi mite theihpih maw. Tua ka lunggulh mahmah in ah tangtung teitei ding cih ka lametna maw, tua lunggulh mahmah ing cih. In ah, ka gen khak loh zong a om le zong om thei in cin, no teng mai a kidin ciang i ci bang leng in ah, ma i gen ding teng zong mangngilh kha ing in ah, in ah tua ka cih, Pa Sawn in ah maw, Pa Sawn hong ap ning in ah aman, hong behlapsak theih teng behlapsak le mawte. A lem dia. In ah kei hun tawh kisai bel tua i thubulphuh nuntakna thu siangtho hi la, tua le ka thukho panna maw. In ah i simkhiat Pasian kammal le genkhiat kammalte Pasian in thupha hong piaksak ngiat hen la maw. Tua i ka lunggulhna hi leh Pa Sawn hong ap ning maw. Pa Sawn ta. Lungdam hang ei, in ah nuntakna thu siangtho tawh thu hanthotna mawte hong zang Nu Muang tawh nakpi takin lungdam hang mawte. Tutung pen i cih dan man ah nakpi takin maithak tampi tak zong mu in ah tutung pen a tuam ngiat lai maithak tampi tak hong i hih manin ah tu in ah in, hia, Pa Mungte mawte, Muangnote i lunggulhna tawh kizui in ah amau pen hi thei hi leh a inn vuah zong hong sam nuam hi napi in hong lem thei lo ahih manin ah tun Pasian thupha tawh inn thak khat neih peh in ah, tu lungdam kohna nei nuam ahih manin an vakna zong hong nei in amau lunggulh dan taktak hi leh pen tu nitak bang innkuan thungetna mawte amau an vak ni nitak hi nong sehsak un la inn thunget mawte, tu lungdam kohna hi hen a ci hi in ah i vek khempeuh in ah ding in ah mawte amau innkuan a din thu ngetsak ngiat in ah mawte thupha pia ngiat in a inn mahmah zong thupha piaksak ding a, siampi ahi thei teng mawte, i kim i te mawte Pa Khup zong a mailam hong pai in la mawte hia Muangnote innkuan hong pai thei teng zong hia hong mai hong pai hen la mawte i vek in ah, i mun tek pan ding to in mawte hia siampi teng in ko ka hih theih dan un ah thupha pia in mawte amau a hampha amau kitel ahih ciang a mawte a hampha suak ni in mawte amau ngetna zui in ah, Pasian min tawh thupha pia in ah i theih zah in ah thupha thu ngetsak ni, thupha ngetsak ni ci in ah ken hong zawn nuam ing ei. Dam mahmah ei maw, den a, ka gen ding tawm khat ka mang i la maw. Ina, tuni pen ko Mung zong hong pai thei lo ina a hiang maw. Bangbang hi ta leh i lunggulhna i ciang nong hi uh na cih ciang maw. Ina ama om thei lo hang ama tanga maw. Ken tua thukho panna kawm nong gen ka hi a. Dena innkuan nuam ka lunggulhna hi leh bel bangbang ahi zong a, khantoh nading a maw. I pawlpi khantoh nading ahi zong a innkuan nuam phot leh mate. Nupa ki-it in kilem phot leh, tua nupa ki-it kilem sungah tate nuamsa maw. Tate nuamsa ding innkuan nuam leh, koikoi a pai zong a, i pawlpi zong khangto ci ni, i pawlpi zong khangto leh, mite, Pasian hoihna i gengen huang mate. Hih pawlpite ki-it ei etteh ta kei, hong kici leh pen, Pasian thu zong, Pasian zong thupha hong pia ding amah zong lungdam ding ina i pawlpi zong khangto ding cih maw. Tua teng ka lametna zong la hi maw. Ina i innkuan bangkua sungah zong ki-it mah leng nuam cih tawh maw. Tua teng ken hong gen hi ning ina, lungdam mahmah ei, kuamah khempeuh kong nget te nong sang ngiat ina thu ngetna maw, thupha tampi hong pia uh ci ina, tuni kihun tua zah hisak ning maw, nget genkhiat sulkhiat kong nei leh mawhmai nang pia ta un ci. Pa le tapa mai le note mai a maw, mawhmai nang ngen ing, lungdam mahmah ei, hun khempeuh, hun kemte ap kik ning maw leh.